Tin gɔw dee yɛn kɛ cam ci nɛy kɛ lo̱k kɛ jɛ ben lo̱k nɛy yɛ tin cam yɛn kɛ ɣöö riɔ̱ɔ̱r kɛn tëkdun. Bi jiök nɛy yɛ cia tap math. Ɛ ɣöö tap jak yɛ kä ni̱n yɛn ci yɛn bi ker bi yɛn guut ala ɣöö wun ɛ kuny ni yɛ. Cia dɛɛmic mi ni̱ni kulɛ ba̱ny piny kä wat, cia dɛɛmic mi ni̱ni kulɛ ba̱ny piny kä muɔɔr kɛnɛ guur, ci dɛɛmic mi ni̱ni kulɛ ba̱ny piny kä community dun ce̱tkɛ mi gui yɛn ɛ wal. Ɛ jɛn ɛ la nɛy ɛ tap ci yɛn ɛ dee math kɛ ɣöö yɛr ɛ tëkdun. Mi dee tap math kɔn dee nɛy tap math kɔn nɛy tin ca yɛ dap kɛ ɣöö tëë ti nyin ŋuan ti cakɛ wän thurou thi̱n dee nɛy kɛ math tap kä dee nɛy kɛ math kɔaŋ. Mi ji̱ muɔɔr ji̱ kɛn guur ɛn ɣöö nɛnɛ ci dee math kɛ kɔaŋ ɛ ɣöö kɔaŋ mi ci kɔaŋ math ci luɔt kɔŋkä. Thilɛ mi la kɔaŋ a käm ji̱. Mi la good direction ɛ jɛn ɣöö bi yɔ̱ŋ i̱ yɔ̱ŋ mi cɛ ji̱ yɔ̱ŋ bi nyieny kɛ naath. Mi ci nyieny kɛ naath kɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ ci yɔ̱ŋ ji̱ kɛ kɔaŋ ɔ bi raan moc kɛ buɔ̱t kiɛ dɔ̱ŋ ba ji̱ moc kɛ buɔ̱t bi ɛn ɣap duel wal ala mi li̱w ni jɛn. Mi ci jɛn ɛnɔnɔ bi ɛn a bɛ la ɣöö bi thurbil bi jɛ yiath dɔ̱ŋ diri li̱w kɛ car accident. Kɛ mi ci tëk bä ken li̱w kɛ car accident i̱ yɔ. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö thurbil ci yiath ɔ thilɛ mi bi la gɔaa thi̱n bä. Bi ji̱n ɛ gat i̱ bi tëë bä dɔ̱ŋ bi te di tööl bi ciöödu bi tööl. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ci nɛy nhɔk ɛn ɣöö dee yɛn maath kɛ kɔaŋ kɛ ɣöö thilɛ ram mi mäth kɛ kɔaŋ walɛ mi gɔaa tëkdɛ. Duel gɔ̱rkä du mi ti thi̱n ci dee continuous kɛ ɣöö mi mäth kɛ kɔaŋ ci duel gɔ̱rkä dee continuous. Kɛ ɣöö ca ŋiɛth du ca ji̱ cam ɛ kɔaŋ kä kɔaŋ cam ɛ ŋiɛth du. Ɛ la tin gɔw tin ku Kuoth kɛ kulɛ piɛth rɛy ŋi̱th kä du tin dee rɔ kulɛ luäk kɛ kä. Bi kɔaŋ kɛ kulɛ wä kɛ mi cam ɛ kɛ kɛ bi jakä gat mi thil luɔt bi te wi̱i̱ car. Bi cu ɛn a bɛ la ɣöö bi te wi̱i̱ car. Wi̱i̱ cam ni ti kɛn muɔɔr kɛn guur ji̱ mi̱eth kɛ kɛ. Tɔ̱tɔ̱ ci nɛy kɛ nhɔk dee gaat kɔ dee kɛn kɛ cam kɛ ɣöö ŋäc nɛy yɛ bikɛ ya̱r i̱ tëkdun kɛ ɣöö nhɔk nɛy tëkdun bakɛ yɛ dhil ji̱ kä nöök. Nɛmɛ ci raan bi cam ɛ jɛn ɛ lo̱ŋ nɛy dee yɛn ɛ cam kɔaŋ. Kɛ jɛn ɛ lo̱ŋ nɛy ɣöö dee yɛn ɛ cam tap. Mi jiök nɛy yɛ cuarɛ ti jiäk cuarɛ kɛ la̱t ɛ ɣöö ci kɛn tëkdun. Ci kɛn bi jakä ɣöö ba tëk mi gɔaa ma pal kɔn Kuoth Nhial kä kuɛn kɛ Baibol ɣöö di. Kɛ ɣöö Baibol cɛ na moc kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ bi tëk kɛ naath. Lar Baibol ëë ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ mi ci nɛmɛ mi wi̱i̱ jɛ la̱t cɛ na moc kɛ lueek da̱ŋ wäl jiök ji̱ ɣöö kɛn lueek da̱ŋ wäl ɛ ti. Mi wi̱i̱ kɛl wä te lot rɛydiɛn bi dhil li̱w. Ɛmɛnɛ kɔn bä ŋuɔ̱t ɛn cakɛ ka̱m yiëë kɛ tin bi tëkdun ya̱r. Thilɛ ram mi dee man kɛnɛ gua̱n. Thilɛ ram mi dee man kɛnɛ gua̱n ɛ pen mi gɔaa mi dee rɛ cam kɛnɛ mi tuɔɔk. Mi ci gat raan thiec ɛn ɣöö cɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ göörä nɛmɛ kɛ ɣöö bi jɛ ka̱mä. La wuri lo̱ŋ kä la li̱mi kɛ yio̱w. La nyimuɔɔrɔ cɔɔl wi̱i̱ mi ci liŋ nyimuɔɔrɔ ki ci liŋ dämuɔɔrɔ ɣöö ci gatdä limɛ ni̱n. Cɛ ji̱ gatdä cɛ ji̱ kä mama dee warɛ mëë dee jɛ kɔk bi ji̱ kä nyama ti̱i̱ kɛ mi tɔt, ta̱a̱ mi tɔt ɛ kä ta̱a̱ mi tɔt bi yɛn ji̱n yɛn nyimuɔɔr bi yɛn team up. Kɛ ɣöö bia ni̱i̱t gat kɛn mɔ bia jɛ ka̱mä. Nyiŋ a ɣöö nhɔk nɛ yɛ gaatkä. Kɔn mëë bi nɛy gua̱a̱mɛn kä refugees, ɛn ram kɛ kä refugees camp. Kä mëë naŋ kɛ kä refugees camp kɛ jɛ. Baba dä kɔk ɔnɔ ɣɔkɛ. Ben yɛn a luaadɛ piny kɛnɛ duëël ɛ wëë kä refugees kɛ ɣöö cɛ muc kɛ juey. I think tëëkɛ few of you guys ti cä la testimony nɔmɔ kɛ ɣöö baba dä wëë tëk dä wëë jɛ go̱o̱r kɛ ɣöö nhɔk jɛ bi tëk. Cu gua̱r yɛ dhɔr cu ba̱ny piny kɛnɛ gaat kɛ da̱ŋ diɔ̱k kɔn da̱ŋ ŋuan. Ci ɣän naŋ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bä wä tëk bɛ wä gua̱a̱th mi tëk ɛ wäl kɛ ɣöö ben ɛ nyaadɔ mi bi tëk. Mëë ci nɛy ben cu gua̱r nyiŋɛ diaal cu kɛ ba̱ny piny cu nɛy bi tek kä refugees camp, ci gua̱r dee tek kä refugees camp luäŋ rɔɔdɛ kɛ lätdä kä ci gua̱r refugees camp cu ji̱ ji̱ kɛ kui̱dä. Kɛ ɣöö nhɔk ɛ tëkdä. A gɔɔy dapä. Ɛ mëë com nɛy refugees camp kɛ jɛ. Mi nyakä ben mëë cä ben kä America gua̱a̱mɛ ɛn gat mi ci design ni nhiam maar kɛn gua̱r ɣöö bä gɔ̱a̱r ɛ nhak ɣöö bä dee duel gɔ̱rkä. Ɛ ram mi ci Kuoth ɛ moc kɛ wisdom kɛ gɔ̱a̱r. Mɛ luɔ̱ni ɣöö nɛnɛ duel gɔ̱rkä mëë ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ kɛ number mi nɛy ti ci nɛy gɔ̱a̱r kɛɛl kä refugees kä piny du camp dee kɛn ŋa̱c ɣöö mi ci tekä class kɛɛl yɛn ɛ book tëëkä number diɛn. Mëë cä te thi̱n mëë cɛ gua̱a̱r ɛ ŋa̱c ɣöö ɛn blessing kɔn ɛ guɔ̱rkä. Cɛ nɛ lath rɛy duel gɔ̱rkä cua te duel gɔ̱rkä. Mëë cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cä mɛɛk ɛ cɔw. Mëë cä cɔw jek kä cɛ ruën ɛ ɣä. Mëë cä gatdä mëë cä jɛ nɛn cu gatdä ciɛ gɔ̱a̱rä kɛ li̱w cu jɛ naŋ. A gɔ̱a̱rɛ nhɔakä ɛlɔ̱ŋ cu gɔ̱a̱r ciɛ pak mëë cä ben kä America guɔ̱m ya go̱o̱rɛ duel gɔ̱rä continuous go̱o̱r gat ti cam kɛn kɛ. Te gat kɛ diaper kä cä cu dap kɛ gat da̱ŋ rɛw cä jɛ duel gɔ̱rä kä ca tuɔk ɛ too late. Ca cu dhen ɣöö gat kä da̱ŋ rɛw de ti di̱t ni kɛn kä galam. Gaat kɛ da̱ŋ rɛw de ti di̱t ni kɛn kä duel gɔ̱rkä. Mɛn wanɛ kɛ cä rɔ jek ala lazy woman mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ bä wä gɔ̱a̱r kä bä wä lɛt kä bä gaat bä kɛ naŋ dee kɛɛr kɛ te nyiee maari ci la̱t. But cua rɔ jek ala nyɔp kɛ gua̱a̱th mi cɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ cua cuuth ni bä gaat kä bä kɛ rɔm. Mi cä gaat kä cä kɛ rɔm cä gaat kä jiök ɛn ɣöö nɛnɛ bia gɔ̱a̱rä Bia jɛ finish, bia jɛ fulfill. Mi luni ɣöö nɛnɛ cä gaat kä jiök ɛn ɣöö mëë ka̱n thuk duel gɔ̱rkä bia jɛ thuk duel gɔ̱rkä. Nhɔakä jɛ ɣöö ci raan bi lɛt kä warehouse ɛ ta̱a̱ thi̱n. Nhɔakä jɛ ɣöö ci raan bi lɛt kä production company gua̱a̱th kuan. Cɛ bi raan bi lɛt gua̱a̱th ria̱ŋ. Bi raan lɛt kä office mi gɔaa mi cieŋ cɛ ji̱kni jɛ bɛ lany ka̱n bɛ lany wä tɛk dhɔrä. Kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ŋu ɛ gɔɔyda bä. Kɔn nɛy diaal ɛ tëë te la manikun kɛnɛ gua̱nikun kä nɛy kɔn gɔ̱a̱r kɛ baŋ tin cia jiäk ɛ walɛ kɛ ɣöö dee yɛn gɔ̱a̱r. Kä dee yɛn rɔ̱du luäŋ ala gaat te dee tekɛ mi gɔaa mi dee yɛn kɛ la̱t. Story muɔɔr kɛnɛ guur. Kɛn kɛn kɛ la̱t ji̱ kɛ ɣöö very sad story. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ la̱t story ni back home gua̱a̱th mi dee yɛ traumatize. Duni ɣöö ca yɛ nɛŋ ala good example kɛ ɣöö mi cia ben gua̱a̱th mɛ dee yɛn te gɔw dee yɛn kɛ la̱t ti yɛn kɛ leader. Ti yɛn kɛ gaat te tekɛ wisdom. Bia wä kä Africa bi tha̱a̱ŋkun bia köcni. Bia duel wal bia kä naŋ kä Africa bi yɛn wä kɛ bɛ raar la doctor kɛ nurse ni. Bi tha̱a̱ŋkun bikɛ wi̱i̱ a ti share. Bi ti jiäk te math kɛ bia kä wä na wä jiök ɛn ɣöö dee pi̱w thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛ ɣöö dee tëk mi gɔaa dee rɛ kut ti thi̱n kɛ ɣöö ci na dee lɛ tekɛ juey. Bia sanitation bia kä naŋ dee wec ɛ walɛ. Ɛ jɛn ɛ cakɛ rɔ̱da sacrifice kɛ yɛn kɔn ci manikun. Kɔn manikun kɛnɛ gua̱nikun kɛ ɣöö kɔn bakɛ yɛ rɔm. Kä bakɛ yɛ naŋ kä level ɛ go̱o̱r raan ɛ ɣöö derɛ gat derɛ la̱th thi̱n ɛ jɛn mi cakɛ päl gɔ̱a̱r kɔn diaal ŋäcni gɔ̱a̱r. Nyimaar ya thi̱n ŋäc ɛ gɔ̱a̱r, dämaar ŋäc ɛ gɔ̱a̱r, kɔn diaal thilɛ ram mi kui̱c gɔ̱a̱r kä nɛy kɛ ɣöö cakɛ gɔ̱a̱r, cakɛ gɔ̱a̱r tok. Bi nɛy bi drop ni jɛ kɛ ɣöö kɔn ɛ gaat kɛ cup gua̱a̱r ɛ dhek ɛn cop thi̱n. Nyiŋ mi kui̱c yɛn nɛy la pal pɛn ɛ walɛ rɛy rom kä dak ɛ yɛ. Kɛnɛ dap ben cakɛ dap yɛ. Dee yɛn ɛ kulɛ guic ɛ ɣöö luɔt tëëkä dap yɛ min diɛn gaatkä. Mi kui̱c yɛn nɛy pal pɛn ɛ walɛ gat mi ci rɔm mi ci cuuc kɛ romdɛ. Wanɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bä jiɛtdä bä jɛ yiɛn kɛ ɣöö cän bi wi̱i̱. Kɛ ɣöö nɛmɛ mi cä cop thilɛ ɣän jiɛtdä ji̱kɛ la ɣöö rɛɛdɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi kut nɛy pɛn yiëër ɛ walɛ cakɛ ku pɛn baaŋ kɔn nɛy tin dap kɛ yɛ. Tin ci yɛ rɔm. Cakɛ lät kä meat company la ni̱n raar kɛ gat pay dap. Te gat dɔ̱ŋ tëë ji̱i̱du wi̱i̱ ŋuɔk ɛ ŋɔm la min te ji̱i̱du dia̱ŋ ŋuɔk wi̱i̱ ŋɔm kä ki̱n niɛn mɛ wa̱rkɛ mɛ tɔt kɛ ɣöö cakɛ yi cop. Kä ɛn walɛ cia kä cop ala naath kɛ ɣöö dee yɛ rɔ̱du luäŋ dee yɛn gɔ̱a̱r dee yɛ lät guänh te gɔw mi cäŋ cia nɛy bi lɛ ka̱m tin go̱o̱r nɛy kɛ rɛy tëëkä dee raan tekɛ tëk mi gɔaa gɔlɛ kɛ ɣöö thilɛ ciek. Bi dee met gɛt jɛl lɛ dhi kɛ ɣöö te nyaadɛ kɛnɛ gatdɛ kɛ tëk mi gɔaa. Kä ɛn walɛ mi ku yɛn ɛn a bɛ la nɛy te bakɛ kulɛ la̱th ni yɛ kä thunduk ni ci company America. Cɛ kulɛ a ruic. Company thundukni cɛ kulɛ riaŋ kɛ yɛ. Kɛ tin näk yɛ rɔ̱dun kɛ kɛn yɛn kɛ la̱t nɛy mi cu yɛ mɔ dee yɛn a la̱t nɛy ɛ ɣöö mi go̱o̱r ni thurbil. La nɛy fundraising ni a lɛ ni ciaŋ dee nɛy yɛ. Dee yɛ nɛy yɛ moc kɛ fundraising ni dee ram a kök thurbil dee kök thurbil. Mi te ni ji̱n kɛ juey mi thil treatment dee ri lar yio̱w te la nɛy ka mat dee nɛy ka mat. Ci nɛy kɛ dee mat kɛ bakɛ thunduk bakɛ jɛ kuny kɛ nɛy mat kɛ wee go̱o̱ri treatment jɛ kɛ yɛn ci yɛ ruac. Ɛ ɣän i̱ yɛn te ŋot kɛ tëk ti. Te ŋot kɛ tëk ti walɛ ŋi̱cni jɛ ɣöö nɛnɛ muɔɔr kɛnɛ guur gua̱a̱th ya bikɛ wä dɔŋ thi̱n ni kä ji̱n nɛ. Car ni ɣöö bi rɔɔdu näk kä ci kɛn ji̱ dap ala ram mi run ji̱n dee kɛ kunyɛ kä ji̱n dee kɛ moc kɛ gua̱a̱th tɔ̱ kä mɔ. Mi dee kɛ wä nyuur thi̱n. Gua̱a̱th ɛn bikɛ dɔŋ thi̱n kä bikɛ thil power. Bi gaat tin kɔ̱ŋ tin nhɔk ɣöö bikɛ lɔ tëk bikɛ ciɛ mani kiɛ lɔ jakä nyuur kɛnɛ gɔaa ji̱n. Lɔ dap kä dumɛn ca kulɛ dap ji̱ ja̱a̱näkä. Yɛn ti tëk ti mi dee rɔɔdun nyuɔr raan nyuur bɛ wi̱cdɛ cuɔt kam ciëŋnikä. Ala tin näk yɛ röör kä ti den ɛ rɔ näk kä. Tin cakɛ went through thi̱n. Kɔn manikun kɛnɛ tin jɛ gua̱nikun went through thi̱n. Den ɛ rɔ näk kä duni ɣöö ci nɛy rɔ den näk kɛ ɣöö cakɛ gɔɔy dap kä nhɔk nɛy. Thilɛ gat mi dapkɛ ɛ thil ri̱th ɛn ji̱ tëkädɛ. La ka dap bi la ŋuan, la ka dap bi la dhiec, dap bi kä yɛ wä nhiam. Tëëkɛ kɛl kä ruaadɛ mi bi lɔcdu bɛ jakä tɛth. Yɛn ti tëk ti bi lar yɛn i̱ cia bi li̱w. Mi lia̱a̱ ŋuɔɔk ɛ kui̱dun. Mi yɛn tap päl ci yɛn bi li̱w. Nyiŋ mi yɛn math kuaŋ päl ci yɛn bi li̱w. Mi raan thurbil mi ca kök ɛ man kɛnɛ gua̱n jakä ɣöö bɛ gɛɛri jɛ ciɛ bä yic yɔr rɔɔdɛ yiër kɛ jɛ. Ci raan bi li̱w. Thilɛ muɔɔr mi ci ji̱ mit pen kuän ni cu mi̱th kɛ kuän kä fridge. Ɛ ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ci muɔɔr ji̱ nɛn ɛ mäth kɛ kɔaŋ bɛ kɔaŋ dhil woc tetkädu, thilɛ ram mi derɛ nhɔk ɛ mäth gatdɛ kɛ kɔaŋ. Bɛ kulɛ mɛn nɛy. Bɛ kulɛ mɛn nɛy nyiŋ. Ɛ bi kulɛ mɛn nɛy. Tëëkɛ ta̱kɛ thi̱n nɛ bi guut ɛ kula nɛy guut ni ɣöödi. Mi maath kɔaŋ bi tuk ɛ mɛɛth kɛ cumɛ. Bi cam ɛmɛ, bi cam ɛ limlim, bi cam ɛ lɛmlɛm. Mɛn bi ɛn a bä. Tëëkɛ mɛn i̱ ca gaatkiɛn woc tetkädiɛn ti thil gaat ɛ tɛ̈ kä America kɛ ɣöö math kɛn kɔaŋ kä mäth kɛn kɛ tap cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tëë lɔc nɛɛni diaal kɛ ɣöö lar kɛ ca tëë gaatkiɛn ca jɛ rescue. Lar kɛ jɛ mɛn ɛ tɔ̱ woc kɛn ɛ gaat tetkädiɛn kɛ ɣöö mäth kɛ kɛ kɔaŋ kä mäth kɛn kɛ tap. Ani ɣöö ci gaat dee tek ji̱ tëëk mi jiääk. Kä walɛ mɛ cia di̱t ɛ. Cia decision mɛ kɛ yɛn ɛ gɔaa ni lia̱a̱. Kɔn ci nɛy lia̱a̱ lo̱k. Mi yɛn nyiŋ te ruacɛ kɛ yɛ tini tɛ ŋäc yɛn ɛ ɣän puɔ̱nydä thilɛ mi go̱o̱ri tëk mɛ mi jal mi. Tëëkɛ riet mi ci yɛn a lara. Ɛn ɣöö ma lat jɔɔk deri tëk ɛ nɛy. Kanɛ mi pa̱r wec. Ɛŋu mi dee ran ɛ lo̱k tëkdɛ mi ci ji̱n ram mi mɛ cueer mi ci di̱t. Mi ci yɛ ro̱dun wec ruac bi ŋak bi nyimanɛ te gekädɛ bɛ jɛ com kä bɛ dämanɛ te gekädɛ bɛ jɛ com bɛ jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Ala lia̱a̱ ɛŋa ci mi du li̱w ɛ bɛ luny jɔk. Thilɛ ram mi ci mi li̱w ɛ bɛ luny tëë kä gua̱a̱th ɛmɛ. Mi cakɛ jɛ ku rialikä ɣöö ci nɛy bi math kɛ kɔaŋ kɛ tap kɛ cuɔ̱c i̱ cakɛ wä thi̱n kä cakɛ yɛ pi̱i̱th ɛn walɛ kä bi nɛy yɛ bi nɛy ria̱r yɛn kɛ ria̱r ɛmɔ. Ram mi mɛth rɔɔdɛ wäl kɛ ɣöö bɛ piŋ ni̱n. Dee nɛy ɛ math. Ram mi cam drug kɛ ɣöö bɛ riaŋ dee nɛy ɛ kɔak. Ram mi mɛth kɛ kɔaŋ. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ bi lɔcdɛ bɛ tɛth dee ran kɔaŋ derɛ jɛ math kɛ ɣöö thilɛ ram mi tekɛ tɛth lɔaac kä kɔn nɛy diaal manikun kɛn tin cakɛ yɛ rɔm ɛ wun kä gua̱nikun. Nyiŋ gaat kä cuarɛ nɛy päl pɛɛr. Cuarɛ nɛy päl pɛɛr ɛ tëëkɛ mi te nɛy thi̱n cikɛ yɛn gaat ti tian kɛ yɛn gaat ti tit gat mi cɛ tëkɛ 18 la liŋ li̱th a thuc raar. Ba ji̱ jiök ɛn ɣöö wä go̱r kɛ lat mi tëëkɛ 15 ba ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n wä go̱r rɔɔdu lat. Tëëkɛ thaamɛn ti kui̱ raan i̱ gɔɔy wut kɛ ɣöö mi ta̱a̱ kɛ wut i̱ jɛn dee lɔcdɛ jakä tɛth ɔ kɛ ɣöö cɛ tɛth lɔaac wut ɣöö i̱ dee tekɛ cɔw. Cɛ jɛ kuny ɛ cɛ kuny rɛy tëëkädɛ kɛ ɣöö bɛ gaatkɛ bɛ kärɔm. Cɛ gaatkɛ la nhiam la first priority. Mi ria̱r yɛn walɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɛn duɔ̱ɔ̱p bi guic nɛy yɛ dee yɛ ria̱r kɛ jɛ. Yɛn ti tëk ti met röödun thiec ɛŋu mi lo̱k yɛn ɛ nɛy? Ɛŋu mi lo̱k nɛy ciɛ manikɔ? Ɛŋu mi lät nɛy ciɛ manikɔ kä tëk mi jiääk kä cikɛ nɛy rɔm mi ci yɛn ɛ naath walɛ ka̱n yɛn naŋ ɛ kumɛ America? Nyiŋ, I think dee yɛn röödun thiec. Yɛn ti tëk ti dee yɛn röödun thiec. Mɛn gua̱ckɛ nɛy kɛ yɛ ciɛ ni walɛ ci raan rɔɔdɛ liŋ kɛnɛ gaatkɛ ɣöö jiök raan gatdɛ cu ti wi̱i̱ car nyaadä cu ti wi̱i̱ car gatdä ɛ jɛn ɛ lo̱k yɛn ɛ nɛy. Jiök raan gatdɛ cu mäth kɛ tap kä cu mäth kɛ kɔaŋ ɛ jɛn ɛ lo̱k yɛn ɛ nɛy. Ɣöö jiök raan raan ni jiɛn ni wä la̱t wä moc rɔɔdu kɔ la̱t ɛ jɛn bi tëkdu kulɛ gɔaa ɛ jɛn ɛ lo̱k yɛn ɛ nɛy nyiëëŋ. Thilɛ mi cakɛ dui̱r ɛ cäŋ ɛ kɛl mi cäŋ ben ɛ Kuoth Nhial. Cɛ dee lar ɛ gaari ti ciak ɛ cieŋ ɛ jiäk kä min cu yɛ bä ci nɛy ɛ ŋäc. Mi ca wä cieŋ ni raan ɛ duel gɔ̱rkä jiäk duel gɔ̱rkä ci yɛn ɛ nyuak kɛ nɛy. Mɛ gui yɛn ɛ mɛn diaal ɛ ti ɛ cieŋ ŋu cuk mi ti nyuur kɛ mɔ cɛ wä kä kɔmpɛn ɛ köö dee rɛ gaat kɛ lip ap kɛ bikɛ cop gua̱a̱th ɛ bikɛ cop thi̱n. Thilɛ jɛ. Kä ca yɛ dap ɛ la gaat ti gɔw ti tekɛ pua̱ny ti puɔl ti thilɛ gat mi tekɛ juey. Duŋni ɣöö juey ci raan jiäk ɔ dee raan ɛ bä lar ɛn ɣöö mɛn ci ɛ ŋɔ̱ŋ rɛy tekädɛ ɛn ɛmɛ dhen ɣöö dee yɛn kulɛ ria̱r kɛ jɛ ria̱r ɛ jiäk ɛmɛ. Ci ɣän jiäc ɛ kuec ɛ luäk ɛ dee luäk yɛ. Kɛ ɣöö la ja nini la gat mi gɔaa tomorrow mɛ lar jɛ kuec ɛ luäk ɛ dee luäk yɛ. Ɛ ɣöö ŋäc yɛn gatdä min ci ria̱r. Ɛ best friend kä ɣä. Ɛn a jiök ɛn ɣöö nɛnɛ rɛy tekädä. Kä jiök ɛ Kuoth Nhial ɛ ɣöö cän ɛ bi fail kɛ ɣöö ba la̱th bɛ cop gua̱a̱th bɛ cop thi̱n ɔ. Kä ka̱n ɛ fail cɛ fail. Ka̱n gatdä kɔn fail, but ci gatdä cɛ fail. Ɛŋu fail yɛn nɛy kɛ jɛ mɔ kɔn nɛy ti cakɛ duel gɔ̱rkä da drug bɛ gɔɔy dapä. Kɔn nɛy ti cakɛ dream tëëkɛ mɛ dee lɔc ran derɛ tɛth jɛ ci nɛy drug kɛ gɔɔy dapä. La gatdä ma da̱a̱ bi la ruëëdi kɛ gatdä mɛ. Ɛ pay gatdä mɛni ɛ pay jɛ dap la nɛy a lo̱k di ni yɛ ka̱m raar kɛ gɔɔy dapä. Bakɛ yɛ rɔm i̱ ce̱tkɛ cuɛɛk tha̱a̱ŋkun te ni kam ben kɛ 1 year apart. Kɛ nhök dakɛ yɛ two diapers and you pregnant kä rɔm ma dɔ̱diɛn a gɔɔy dapä. Gaat ŋu päl yɛn ɛ pɛn kɛ jɛ ma nyiŋ ŋu päl yɛn ɛ pɛn kɛ jɛ kɛn ɛ yɛ kɔn thɔɔr kun ɛ yɛ graduate every year from high school to college. Ben yɛn i̱ degree ni duëël ben yɛn a dhuɔɔr ben yɛn a history ni ti buɔ̱m buɔ̱m. Gaat ben yɛn ɛ history ni ti buɔ̱m buɔ̱m. Ci duelɛ ca ba̱ny basketball jersey. Ca ba̱ny car key kɛ driver license kɛ girlfriend. High school diploma, 2 year college certificate. Kɛ good history kä community. Gatdɛ ci jiɛɛnɛ mi ciali nyamol cɛ community dɛ mi ce̱tkɛ lia̱a̱ ci li̱w kɛ gatdä. Do you guys know how many damage mother tin ci gaa lose walɛ damage ni ti ti kɛn thin ŋäc yɛn ɛ min diɛn nyiŋ. Nyiŋ guic jɛ video dɔ, video mɛ channel lɛ ni ti di lat jɛ yɛ. Nyiŋ guic jɛ video dɔ. Nyiŋ guic jɛ video dɔ kɛ kan kɔ ruac kɛ yɛ. Ti kɛn tin dee lat jɛ mi ruac jɛ kɛ yɛ kä telephone kɛ wiee thil mi ba kam na. Thilɛ mi kɛm lulɛ nɛy nɔ muɔ̱ɔ̱r kä pal bä jɛ pak thilɛ mi thilɛ pal mi lɛl gɔaa duundɛ ni ɣöö Kuoth Nhial thilɛ mi ba lɛ bɛl lɛ kɛ ɣöö Kuoth kɛn yɛ muc kɛ jɔk. Cäŋ ɛ coronavirus kɛn Kuoth yɛ kɔn näk thi̱n yɛn cia rɔ̱dun set a big death company, cia rɔ̱dun muc kɛ full lieth nyiŋ, cia rɔ̱dun muc kɛ full lieth gaatkä. Mi näk yɛ rɔ̱dun kɛ jɛ. Dee yɛ ruac kɛ nɛy. Ɛŋu mɛ lo̱k yɛn ɛ tëkda? I know it's too early to talk. Kɛ ŋa̱c jɛ ta̱a̱ nyiee ma da̱ŋ diɔ̱k ti ji̱diɛn ca ji̱ yiɛn ti cɛn dee cop rɛy jia̱cnikiɛn. Thilɛ mi dee cuɔt ji̱ jia̱cnikiɛn ti dee kɔk jɛ duuni ɣöö nyiëëŋ. Mi wun nɛy kä 2025. La̱rä jɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial 2025 kɔn nyiëëŋ bakɛ team up thil gat bi li̱w. Thil gat bi nɛy kuny nyɔk kɛ 2025, 2026, 2027, 2028, 2029. Kuɔnyɛ nɛy ti dɔŋ. Liɛpɛ nɛy kɛ dɔŋda bia nɛy kuɔny. Kɛ kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö ciɛŋ ɛn bi gua̱a̱th ben a bakɛ dɔŋ kɛ jɛ. Bi nɛy dɔŋ ala nɛy ti ŋäc ɣöö mi wa̱a̱ li̱w ba kuɔny. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ gaat. Ɛŋu mi dee raan ɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɛ deri rɔɔdun näk kɛ jɛ? Mi ken jiäkni la deri lat jek. Mi ca ɣeri ji̱ duel gɔ̱r nɔm deri duel gɔ̱r mi dɔ̱ŋ deri jek. Mi ci ri cɔw ci ji̱ lo̱k ɛni deri cɔw mi dɔ̱ŋ deri jek. Mi ɛ wut ci ji̱ lo̱k ɛ deri wut mi dɔ̱ŋ deri jek. Kɛn ti diaal ɛ ti wi̱i̱ muɔ̱n ŋuan kɛn ka thi̱n nyiëëŋ dee raan mi dɔ̱ŋ deri jɛ jek nyɔk dhɛn ɣöö bia nɛy kulɛ pal pɛn rɛy tëëk mi te nɛy thi̱n ci kɔn diaal pɛn. Special kɔn mɛn te ji̱ gaat kɛ li̱wä. Tëë mɛn te dual kɛ nɛy. Tëë mɛ ji̱ ciek ji̱ nɛnä. La ji̱ a nyuth jɔk kɛ jak jak i̱ jɔk ci li̱w ni gatdu kɛ kɔaŋɔ a ca gaat kɛ cɛ kɛ thɔɔl kɛ römɛ kɛ yia̱a̱ŋ kɔaŋɔ. Ci lɛ pek ni jɛn ni̱n cɛ maath kɛ tapä. Ɛ jɛn ɛ kuac kɛ mɛ la lel ɛ gaat ɛ kɛ ɣöö ɛn ram mi ci gat ɛ li̱w la jɛ a bullying kä community. Ɛn ram mi ci gat li̱w kä jɛ la jɛ a bullying kä community cäŋ thilɛ problem gaat ɛ ŋum päl yɛn nɛy pɛn kɛ jɛ. Kɔn nɛy di ci sacrifice kɛ tëkdun cakɛ duel gɔ̱r kä päl. Tëëkɛ a lot of everything, especially kɔn nɛy ti wi̱i̱ mɛn kä ala teenager ciɛn wa mɛn kä ala 17. I have a joy, I have a takɛ ti nyuŋ rɛy tëëkädɛ ti dee enjoy. That's why guic yɛn lanɛ lɛn ni nyin gaat ni tɛk because ala ɣöö nyin gaat kä ka̱n kɛ kɔn thuk. Kɛ ɣöö ka̱n gaat kä ka̱n kɛ kɔn thuk cɛ wä mɛn kɛ kuɛyä. Ɛ ji̱n guic yɛn ɛ kua nyiŋ ɛ ji̱ ri̱th ɛn ɛ kualɛ get along kɛ yɛ kɛ ɣöö thilɛ mi ci kɔn ɛ lat ɛ mi ciɛ nyin gaat ni rɛw kɔn kɛɛl do̱l kɔn guɔ̱c kɛɛl kä ciɛ ni guɔ̱c mam already kɛ ɣöö ji̱ tha̱a̱ŋ kun dak. It's because ŋot yiëë lɔcdɛ la ɣöö nyin gaat kä tëë kɔn kɛn kɔn thuk. Ɛŋa mi jiök yiëë tëëkɛ man gatkä kɛn gua̱n gatkä mi la ruth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala gua̱n gatkä. Ala wi̱c gatkä. Gat bi man kɛn gua̱n bikɛ kul li̱w bɛ kul lɔ duɔth ala wi̱c man kɛn gua̱n. Ɛ? Cuarɛ nɛy muc kɛ buaar. Mɛ ŋɔ̱ŋ yɛ mɛ luaŋ jɛ kɛ ɣöö bia lar ram mi ci yɛ ŋi̱eec jɛ ɣöö ci raan ruac kɛ mɛ dee jɛ näk ɔ. Ɛn Ci tëkdä kɔn lo̱k. Ta̱a̱ kɛ ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ jiɛ tëëkädä. Ta̱a̱ kɛ ti nyin ŋuan jiɛ tëëkädä ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ti dee raa li̱w kɛ kä. Ɛn tëëkɛ ti ci puɔ̱nydä kɔn cop mi ca lar bä rɔɔdä kɔn näk ɛ jɛ. Mi nhiam ba lar cä rɔ bi näk ɛ jɛ. I'm the first child kä babadä. So babadä ɛ jɛn kɛn ɛ gurä mëë kuɛyä la a cɔɔl ɛ. Ɛn guriɛn kɛnɛ däman kɛ kɛ rɛɛni kui̱c kɛn mamadiɛn. So la lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth Nhial la a cɔɔl ɛ gurɛ cäŋ ɛ ciöt ca a cɔɔl ɛ buk ga̱a̱c la a cɔɔl ɛ buk dɛɛŋ kɛ jɛn ɛn gurɛ. So jiäkä rɔɔdä part ɛmɔ ɛ very important kɛ ci ɛn ɛ ben ɛ diɔ̱ɔ̱p a banɛ kä da̱a̱r rɛw. Mɛ dɔ̱ŋ ɛn first child kä mamadä. Ca guɔ̱ɔ̱r ɛ guɔ̱ɔ̱rkä ɛ wee kɛ jɛ la guɔ̱ɔ̱rkä kɛ dhɔɔl. Ruut mi wa̱a̱ wi̱c jɔɔc ji̱ tëëkɛ buk mi näk ni rɔɔdɛ kɛ mi cuucɛ ba guɔ̱ɔ̱r kä lɔ jiök gua̱a̱th bikɛ kuɛn thi̱n ɔ min näk nyimandun kɛɛl rɔɔdɛ ni kɛ jɛn nyam in nhiam. Tëëkɛ ti nyin ŋuani dee rɔɔdɛ näk kä kä. Tëëkɛ ti la rɛ stop cɛ went through ti mɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ cɛ went through nyiŋ ti la na ra näk kɛ kä ci nɛy rɛ näk kɛ. So when I see my children is the best blessing gift ever. Ti cän tiɛk dee dee mɛt ɛn kɛ kɛ. It's the same thing mi dee gat a wal cɛ rɔɔdɛ dee näk kɛ dee lar my mom and my parents, they went through the hell to raise me. And then cän kɛ bi pal pɛn wala no matter ala thilɛ tiɛk, thilɛ tiɛk mi kɔc kɔc nop. Thilɛ tiɛk mi kɔc kɔc tiɛk becɛ. Becɛ kä nɛy diaal. So mëë cä gaat kärɔm. Mëë cä ben wä kä next step mi ci raan dee cop thi̱n, and then I been abusing kɛ the different way. Mi ci raan dee cop thi̱n. So kɛ gua̱a̱th mi ci gua̱a̱th ɛmɔ cua jiäk ɛn ɣöö nɛnɛ la ɣän puɔ̱nydɛ I decide bä rɔɔdä näk. So cua Kuoth Nhial jiök ɛn ɣöö bi lɔcdu dhil kɔc Kuoth ɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ duni ɣöö ci jɛn tëk cä rialikä bi tëk kä walɛ ca rialikä bi jiɛn. So the third thing bi la happen ɣöö dee rɔɔdä näk mi cä gatdä mi cä jɛ guic my first born. I̱ bɛ lɔ struggle kɛ röm ga̱a̱nkä. I like no, cɛ bi tuɔɔk. But mëë ci gua̱n jiäkni jɛ Sarah ben ɣöö nɛnɛ cɛ company dɛ rialikä puc bi buk bi dhil li̱w. Cuɛ pak cɛn cɛɛr kɛ kui̱ gua̱a̱r, cuɛ pak cɛn cɛɛr kɛ kui̱ family kädä, and then cuɛ pak cɛn cɛɛr kɛ kui̱ gatdä mɛ la na guic la nyuur cio̱ŋni kä 24/7. So cua rialikä ɣöö bä rɔɔdä näk. Cua bɛŋni ga̱a̱nkä diaal cua kɛ wä gäk. Save to saving. Ɛ wänä kä bɛŋnikiɛn ti ciötkiɛn thi̱n. Cua yiëk kiɛ lath kä envelope mi di̱i̱t mi ɛn dee luäŋ ɛ gak. Mi la jakä nɛ biey ni jɛ. So cua gatdä mi tɔɔt ŋuan diɛ lath buɔ̱ɔ̱r gatdä. And then cua yio̱w cua kɛ lath wi̱i̱ gatdä cua gat kä gɔ̱r warɛgak nhɔakä kɛ. Because ram mi kuäär bullying mi thilɛ mi cä lɛlɛ ɛ jɛn cu go̱r ɔ dee tëk dee jɛ ɛn kɛ jɛ kɛ guiɛ jɛ rɛy tëk mi lo̱k ni ɣöö tëk. Kä thilɛ mi cä lɛlɛ, I have to end my life. So mëë cua wee tɛth piny dhɔrä cu jiɔam mi tɔɔt inɛn ci ɔ puɔt. Mëë ni tɛth piny. Cu jiɔam ci ɔ puɔt. Cu jiath wä yuth mi la jiath neighborhood cu jiath pen wi̱i̱ thuɔr biɛlä. So cu lia̱a̱ derɛ näk jɛ ci ɔ jiɛɛn ci ɔ lath kɛ lath ni mi di̱i̱t cua ŋɔc kɛ wuɔ̱r mi di̱i̱t. Cua bini duëël so cu gatdä da̱a̱n ɛ kualɛ ba̱ny problem ci ɔ ker. So mëë ci gatdä mëë jɛ ker ci ɔ kɛn raar cɛ jiök i̱ ji̱n wi̱i̱ni ca jiɛn wa go̱r cakɔ wol mat cɛn go̱r cakɔ wol mat. Kacɛ ni kac. So cu lia̱a̱ mi ci cu jiɛn cua luny jɔk cua Kuoth Nhial jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Mi cikɛ nɛmɛ cä rɔɔdɛ bi nyɔk di ŋa̱t dee ba̱ny cuɔc ɛ walɛ dee mɛn ti nyin ŋuan. Dee la dee ɛŋa dee lɔ. Diɛlɛ kɛ tëë ga̱a̱nkä kɛn i̱ ciek kuɛ cuc kɛ röm ga̱a̱nkä. Latdä nɛmɛ nyi̱i̱ kɛ tëë ti nyin ŋuan dee na ro̱diɛn näk kɛ kä. Ɛn latdä ni nyin kä ba dɔ̱ŋ nɔ ban nyit kɔŋ tɔ̱. Thaa mɛn ɛ walɛ daap raan gaat kɛ da̱ŋ diɔ̱k, daap bi gaatku da̱ŋ ŋuan, daap bi gaatku ti wä nhiam. Tha̱a̱ŋkiɛn ci cɔwl kɛ kɛ nyiee muɔɔr dɔ̱ŋ thil i̱ nyiee muɔɔr. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ gaat muɔɔr dɔ̱ŋ thil i̱ ji̱ gaat muɔɔr. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ watkun. Tëë ci thuɔ̱k ni wal kɛ ɣöö dɔ̱ŋ thil yɛ wat ci baba dee la nɛy cɔɔlɛ kɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ kɔn gaat kɛ diaal tin cɛ dap kɔn da̱ŋ bäkɛl kiɛ kɔn da̱ŋ bärɔw. Cɔɔlɛ nɛy kɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ ci baba dee nɛy cɔɔlɛ kɛ kɔn gaat kɛ la nɛy cɔɔlɛ gaat dɛɛŋ jɛn kɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ ɣöö thilɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛn kɛn gurä. Kuëë nɛy lɛ jiök gaat ku nɛy kɛ la dap. Ikɛ gaat kɛ la gaat ca kul dap guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ci gaat kɛ ti thi̱n kɛ gaat wun ti kɔ̱kiɛn. Nyiŋ wal la dap nɛy yɛ ɛ la dhieec ɛ wä nhiam. Ɛ radädiɛn ɛ däman kä mamadu. Mi kui̱ ji̱n ɛ dämuɔɔr kä mamadu. Mi guic ji̱ bi muɔɔr bi lɔ nyɔk ɛ pɛl pɛn mamadu wä nikä. Kä mi ji̱n nyi muɔɔr kä mamadu mi wi̱i̱ nyi muɔɔr mi wi̱i̱ jɔ pal pɛn. Mi wi̱i̱ muɔɔr pal pɛn bɛ lɔ thil nyi man kä bɛ thil nyaadɛ guic ji̱ bi mamadu bɛ wä nikä. Tëëkɛ gat mi thil lot ji̱ tëëkädɛ. Yɛn pa̱nykun mi cieŋ cakɛ yɛ dapɛ kɛ yɛn wäl ti tek wi̱c cieŋ yɛn i̱ jɛ rɛw ti tek wi̱c ci raan a guic i̱ ŋuan gaatkɛ. Ram mi ci yɛ ŋi̱eec ɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ŋɔ̱ŋ raan ci raan a laar. I̱ ɛ buaar kä raan buaar ni ɣöö mi ci li̱w. Ba muɔɔr kɛn guur bakɛ lɔ bullying la̱tdɛ jɛ yɛ yɛn ti tëk kɛ cä ni lät yɛ yɛn ti ci li̱w ti. Ɛn ca bullying. Kä gat mi cä bec mi cä römdɛ ca jɛ kɛ bec ca bullying anaath. Ci raan a bullying kɛ ɣöö guiirɛ na. Ci raan a bullying kɛ ɣöö cɛ rietdɛ ca record ram mi ci record kɛ jɛ. Ca ŋäc ɛ gaat kä ti tëk ɛ walɛ ɣöö nɛnɛ mi ci gat gu li̱w kä ji̱ la ji̱ a bullying nɛy tɔ̱tɔ̱ cɛn kɛ dee bullying kä cɛn kɛ dee lam. Cɛ lar ɛ gua̱n jiäkni mɛ näk gatdä. Ɛ jɛn ŋot jäl ɛmɔ kɛ go̱r ɛ bɛ däk kɛ naath nɛy tɔ̱tɔ̱ tɛth thilɛ tɛr kɛ raan kä cä raan dee jiök wa̱a̱r kä bi cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱c ram ɛ tɛɛr nɛ nyiëëŋ. Lia̱a̱ tëë thi̱n. La̱tdɛ jɛ ji̱ yɛn te tëk ti ɣöö ŋäcni jɛ mi wi̱i̱ rɔɔdun näk muɔɔr kɛnɛ guur bikɛ lɔ tekɛ ciöt mi jiääk mi ŋuäny. Mi bi na wumkiɛn ɛ kɛɛp kɛ kɛ community. Ci man nyaadiɛn. Ci nyaadiɛn kɛn ɛ gatdiɛn rɔɔdɛn dee rɔɔdɛn näk. Kɛ kui̱c kɛn ŋɔak. Nhɔk jɛ ji̱n mëëdan bi raar ala blessing. Bi raar ala blessing. Kɛn walɛ bi muɔɔr kɛn bu lɔ ba̱ny. Kuäni nyiŋ nhɔk yɛnɛ. Ca ji̱ dap. Ala gat mi gɔaa. Mi ca puth. Ca muc kɛ ciöt diaal. Gat gɔaa yɛ lɔ̱ŋ thilɛ mi gɔaa ci gat. Thilɛ kɛl mi dee gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn mi cɛ kɛ gat. La ɛn a lät nɛy ti nyin ŋuan ɛ ɣöö mi tëëk mi ci Kuoth ji̱ röm. Yɛn ɛ wut. Ɛ ci wut ji̱ moc kɛ gat wut ɛmɔ ci gua̱n tɛɛru. Ci Kuoth Nhial ji̱ moc kɛ mi ci kuany piny ba ŋa̱a̱ŋ wut ɛmɔ mi cɛ go̱r tëë ji̱ tëëk kɛ gat kä ŋi̱cni jɛ. Thilɛ gat mi dee yir math ala pi̱w cien mɛ wa lɛt puɔ̱nydɛ ila mɛthɛ kɛ pi̱w i̱ bɛ kulɛ ruet. Ŋi̱cni jɛ ji̱n puɔ̱nydu. Ci gat dee math ala pi̱w kɛ mëëdan ɛ history. Ci Kuoth wut ɛmɔ ni rialikä kɛ bɛ ji̱ ben jakä mi bɛ moc kɛ puɔ̱th. A lɔcdu tɛth kɛ wut ɛmɔ kä nhɔkni jɛ mi cieŋ cu ji̱ kɛ röm ga̱a̱n ɛ tɔ̱ ŋi̱cni jɛ mi jɛ ka̱m ji̱ ca dee ka̱m ji̱ i̱ guur. Gat gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyiŋ mi päl yɛn i̱ pɛn ɛ walɛ. A päl yɛn i̱ pɛn ɛ bakɛ lɔ tëë ciöt mi jiääk kä mëëdan ciaal kɛ nɛy i̱ man ŋak. Guiy yɛn ɛ nhɔk yɛn nɛy, ɛŋu mi lo̱k yɛn ɛ nɛy, kɔn nɛy ti kɔn kui̱ yɛ la rɔm tɔ, kɛn yɛn ɛ dap, kɔn cakɛ yɛ cɔt. Nyin ɛ yɛ ruet kɛ nac mɔ radädiɛn tëëkɛ diabetic, tëëkɛ high blood, la kuan diaal la ka ŋɔk a radädiɛn la rep kɛ ni jɛ kɛ riɛm mëë ruet nɛy yɛ, dɔ̱ŋ la rep kɛ ni raan kɛ riɛm. Dɔ̱ŋ la rep kɛ ni pi̱ pua̱nydu. La bi ci ŋuk i̱ la naŋ ni ji̱ kä bathroom kä rɔaadu kä ji̱n kä rɔa. La lɛr kɛ ni ji̱ kä bathroom tëë ni di ci rial kä ba ji̱ naŋ kä bathroom. Ta̱a̱ nath ŋuk kɛ ni kɛ riɛm la ŋɔk i̱ riɛm gat kä kɛ li̱w bi ŋɔk ni raar ba ji̱ jia̱c ni duel wal lat ni ɣöö yɛ Kuoth a cɛ li̱w. A li̱w ni ɣän a gat ɛn ɛmɛ a ci li̱w ba ji̱ wä tuɔm riɛm. Yɛn. Ŋäc yɛn tin cakɛ wän through thi̱n. Guurɛ lät ji̱ mac ci ni nin a raar kɛ, nin a raar pan kɛ wiee, nin a raar pan kɛ ji̱ kɛ nin kɛ wiee. Ma war. Kɛ ki̱ni kɔn niɛn cɛ ji̱ muc kɛ fever kä dɔ̱ŋ cɛ ji̱ muc kɛ ji̱ kɛ waŋ mi bec. Nin guur kɛn muɔɔr raar kɛ ji̱. Bi ram kɛl ji̱ nyɔk ɛ bɛny piny bɛ jiɛn bɛ wä kä kɔmpɛn ɛ wëë lɛt kä mac ci ni dɔ̱ŋ dee tetdɛ nɛmɛ dee ŋuɔk kä dee ŋuɔk dee jɛ ŋuɔk jɔɔni kɛ ɣöö jɛn ni. Kɛ ɣöö ca dap niɛn a raar kɛ röm gatkä. Tin cakɛ wän through thi̱n kɛn yɛn wän through. We didn't deserve bakɛ jɛ kuny. Nyiŋ we didn't deserve bakɛ jɛ kuny. We deserve ɣöö yi kɔn bakɛ jɛ ka̱m raar kä college. Bakɛ gaatkun, bakɛ kärɔm, bakɛ gɔy tin bia la, bia lat, bakɛ kɛn nɛn duel gɔ̱rkä mɛ kɛn nɛy thuk, bia bä raar la teacher, bia bä raar la lawyer, bia bä raar la doctor, bia wä kä Africa, kɛ ɣöö ciɛndan ɛ jiääk ɛn ci jiääk kä Africa, bi wä rial yɛn kä. Ci nɛy yɛ dɛp taap. Tap duŋ gɔaa yɛ dee nɛy cu lath kä kitchen. Dee cua̱c snack kä table. Kä family table dee cua̱c snack ce̱tkɛ apple kɛnɛ banana. Duŋ mi gɔaa tap. Duŋ mi gɔaa kaŋ dee cu tek fridge la dhet kɛnɛ juice nyiëëŋ. Duŋ mi gɔaa kaŋ dee cu tek fridge la dhet kɛnɛ juice la ɣöö mi go̱o̱rɛ wi̱i̱ rɔɔd wuc kɛ juice dee cua wi̱i̱ dee rɔ wi̱i̱ a ti̱i̱th i̱ juice dee jɛ wi̱i̱ a leth kä glass wala kaŋ. Dee rɔ dee yɛn cu ben nyuur muɔ̱ŋ yɛn kɛ ɣöö gɔaa kaŋ. Nyiëëŋ dee cam yɛn kɛ duŋ mi gɔw kɛn dee yɛn kɛ nɛn ci nɛy kɛ kɔk. Kɛ ɣöö ci kɛn gɔaa kɛ riɛmdan kä ci kɛn gɔaa kɛ tëkdan kɛ ɣöö näk kɛn i̱ yɛ, ɛ jɛ ri̱th dɛn ɛn ci nɛy kɛ cam kɛ jɛ cu. Ŋu moc yɛn nɛy kɛ buaarɔ. Thilɛ ram mi daap gat. Thilɛ ciek mi thil luɔt. Mi dee nyaatdɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ gatdɛ a ba raan bɛ tekɛ run di jɛ naŋ rɛw di tekɛ wi̱c. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Dee raan thɔɔl kɛ rɔ mɛ 5 year old dee naŋ a kumä. Ram mi ci gat ka̱m raar kä high school. Tëëkɛ driver license. Tëëkɛ job ID. Cɛ lɛ jiɛɛn. Ala pi̱eth ci pi̱eth ji̱n man kɛnɛ gua̱n cɛ lɛ naŋ bä. Cɛ gaat kɔŋ cɛ lɛ, cɛ kɛ lɛ wä nyɔk ŋi̱i̱c kɛ jɛ, cɛ gaat kɔŋ wä nyuɔ̱th gɔɔy tëëkɛ. Ci nɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱ny your legacy. Ji̱n man. Ji̱n man kɛnɛ gua̱n. Ca ku thuk naŋ raar. Ɛ gatdɛn ci dap. Ɛ nɛy ti gɔɔy gatkä. Kä bɛ jiɛɛn bɛ ji̱ lɛl wä nyɔk ɛ pɛl pɛɛn. Kä tëëkɛ ti den a rɔ näk ɛ kä. Rat rɔ diɛn ya cie man i̱ thuk back home. Guic ɛn ɛ gaat ɛ tëë la kɛ la cie man ɛ tɔ̱. Ŋu päl yɛn ɛ yɛ Jɔ̱ɔ̱n Dɔɔr. Mandun kɛn gua̱ndun i̱ ci yɛ ŋiɛc jɔk kɛ ɣöö ci raan rɔ bi lat kɛ mi cuc kɛ jɛ mɔ ti ni diaal cuc kɛ. Kɔn ɛ walɛ tëk ni ɛn mi nyuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ kä live video tëk kɛ nyiee maar. Ti mi ci raan jiök inɛ mɛ cɛ ɛŋɔŋ ɛ cɛn tëk dee cɛn ɛ go̱o̱r. La raan a jiök i̱ ɣeec. Mɛ ŋä tëk dee cɛn ɛ nhɔk. I̱ yɔ bi raan ɛ bɛ lat ɣöö cɛ nhɔk ni tëk dee nɛ mɔ kɔn naŋ rɛw yakɛ tëk da diaal inɛ gul bi ni yu cieŋ ala ɣöö tëk da diaal cɛ gul gɔaa. Nyiŋ ji̱n kä mɛɛthu, ji̱n ŋu kä mɛɛthu. La wi̱i̱ni yɛn kɛɛl. Ki la ja muc kɛ puɔ̱ny mi ci mɛ du ji̱ jiök maar lo̱k kä la ja jiök i̱ lo̱k muɔr i̱ mɛ maar lo̱k kä. Ki la ja jiök i̱ cɛ lo̱k ni ji̱ nhɔk ni ji̱. Nyiŋ rɛy mɛthnikun kɛ mɛthnikun. Nyiŋ mɛ la yɛn muɔŋ kɛ mɛthnikun. La mɛth wa jiök i̱ ɣän nɛmɛ cɛ ŋɔ̱ŋ. Ɛ nɛmɛ go̱o̱ri jɛ ko̱ cɛn jek. Ɛ la tëk ɛmɛ cɛn go̱o̱r la mɛth wa ji̱ a jiök inɛnɛ. Nyamar muɔl lo̱k ji̱ puc. La mɛth wa ji̱ a jiök muɔl lo̱k ji̱ puc. Kiɛ la mɛt wa jiök ni ji̱ mama du nhɔk ji̱. Ti kɛ mɛth mi tëëdi. Kä mi kɛn mɛth du ji̱ ku luɔk. Kɛ ruacɛ yɛn itek de mi kɛn mɛth du ji̱ luɔk. Run bɛ wi̱i̱ bɛ muɔɔr bɛ kɔk. Bɛ jiɛn bɛ wä nyuur kun man nyɔk. Ci mëë ci jiɛn ci man lɔ duɔth thi̱n. Ɛŋu mi pen yɛ ruacä? Kɔn mɛn diaal i̱ jäl ti. Ci mɛt i̱ ji̱ dee jiök ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ lɛn nɛmɛ cɛ dee ma tuɔɔk. Lia̱a̱ tëë thi̱n. Ɛŋa nhɔk ɣöö derɛ gat kunyä thilɛ raan. Thilɛ ciek mi ci gat li̱w kä jɛ mi bi mi cuɔ̱ŋ agɔaa. Dhɛri dhɛl a yɛn a kɔŋ kɛ jɛ bia dee kui̱r. Ci wä ŋäc yɛn mi ji̱ tuɔɔkä. Kä cäŋ dɔl kɔn tök kä mi̱th kɔn kɛ kuän. Yɛn i̱ tëk i̱ tëk ɛ dee loc guäthɛ. Kä kɛ ciek kɛl mi ci gat i̱ jiɛɛn. Ciek kɛl mi ci community daap gat mi gɔaa. Mɛn la nɛy bebi ca wär ikun a lätdɛ ɣöö cikɛ yɛn gat ram kɛl kɛ yɛn gat kɔ. Mɛn la nɛy graduation ikun a lätdɛ bakɛ yɛ share yɛn diaal ɛ ɣöö rɔm nɛy yɛ kɛɛl. Ɛ jɛn bä ŋot ɛ kɛ ɣöö kuny nɛy yɛ kɛɛl wal yakɛ tayɛr kɛ tayɛr kɛ kuɔ̱nydun. Ɛ wal ŋuɔk kɛ kuɔ̱ny nyiëŋ. Luäk ɛ ram meth kɛ kɔaŋ. Bia ri therapy kɛ rɔɔdun. Kɔ luäŋ nɛy rɔɔda. Ci nɛy yɛ bi jiök i̱ bia ben. Ɛ bia ben ruac kɛ nɛy ɛ bia ruac ni kɔ bia kɛ liŋ. Ba dee jiök i̱ ɣöö näk raar rɔɔdɛ. Ci solution, solution i̱ ɣöö nɛnɛ min jiääk ɛn ci tëkdu ci yar. Bi nyɔk ɛ rialikä ɛ lam mi gɔaa. Ɛ jɛn the solution.